azul fell-awen. Ilmend n uḥric wis rebɛa n tmeɣra n tiḥudda i taddart Iḥiṭusen, aql-aɣ s tdukli n tlawin, nennejmaɛ-d ar dagi, s tlawin akk n taddart Iḥiṭusen, akken ad nɛiwen di leqdic irgazen, irgazen ibedden. Nessaram-awen tirza yelhan ar dagi ar taddart. Nessaram ad tesɛeddiwt lewqat yelhan yid-neɣ. Tameɣra n wass-a. Tameɣra n wass-agi, ad d-iniɣ yeɛṭiken ṣṣeḥḥa i ṣṣḥab Iḥiṭusen. Ncallah d tameɣra ad d-yawin lfayda i taddart. Swen taddart Iḥiṭusen, taddart tiḥudda. Azul fell-awen, s yisem n tdukli Taḥiṭus, ur d-iniɣ mreḥba yes-wen ɣer tmeɣra. Tafaska tis rebɛa, ur d-iniɣ encore mreḥba yes-wen, iga Ṛebbi s lehna. A wid i ɣ-d-yefkan tafat, a wid i ɣ-d-iǧǧan taferka. Ɣas zlan timcerṭit Ɣaza, zzazen ddbiḥa, d tin ara d-iḥarben. Tadukli lxalat telha, xeddment s nniya, rnan ula d ilmeẓyen. Ncallah ad sen-tdum akka, ad tili lxawa, d taddart ad tt-id-beggnen. Ma d igad ur nebɣi ara, ur ttḥessiset ara, xedmemt kan ayen tessnem. Iniɣ i yinebgawen-agi neɣ lḥerma, merḥba yes-wen, anṣuf yes-wen ar taddart-nneɣ. Ssarameɣ-awen teɛǧeb tmeɣra-agi am tigad iɛeddan. Tanemmirt. Anṣuf yes-wen ar taddart Iḥiṭusen. Ass-agi, la quatrième édition tmeɣra n tiḥudda. Iswi-nneɣ atan nefteḥ taḥanut n lejdud, tqeddec, u nessaram ad neldi ɣer zdat, ncallah, aɣerbaz i lḥirfa-agi. Ur nettɛemmid ɣef limin. Nekkni imezwura, a wid yessefsayen uzzal. Tefram leɛrac di tmura, tettejwem-d lehna s wawal. Lemgallat mazal tella, ar ass-a i tt-nettnawal. Donc, Mass Ḥemrun Abdelaziz, membre du comité de village et membre du comité d'organisation de la fête de la Forge. Donc, akken teẓram, aseggas-agi, tameɣra tis rebɛa, tameɣra la Forge, qui est organisée au sein du village Iḥeddaden, village Iḥiṭusen. Puisque teẓram, village Iḥiṭusen ass-agi, c'est un village qui date de trois siècles, qui est installé dagi di lɛerc At Yeǧǧar, durant les années 1700. Yusa-d Uḥiṭus amezwaru, i d-iɛeddan di lɛerc At Waɣlis, qui a été orienté par Sidi Mḥend Lḥaǧ, ar Sidi Musa, ar jeddi Sidi Musa, netta i yefkan akal dagi, ass-agi Iḥiṭusen ttasaɛen, ixeddem Uḥiṭus, yettaɣ akal, ixeddem tafellaḥt n tmurt-agi, ufan-t lɛerc At Yeǧǧar, fkan-as amḍiq-is, fkan-as azal-is dagi. Ass-agi Iḥiṭusen qqimen ara di lɛerc At Yeǧǧar, qqimen ara di tmurt n Leqbayel. Iḥiṭusen-nni deg Lezzayer akken ma llan, surtout deg usamar n tmurt, à partir de, à l'est du pays. Iḥiṭusen sont dans plus de 20 wilayas. Ass-agi Iḥiṭusen anni di Burǧ Buɛrariǧ, Iḥiṭusen anni di Sṭif, Iḥiṭusen anni di Batna, Iḥiṭusen anni di Ɛennaba, Iḥiṭusen anni di Bgayet, Iḥiṭusen anni di Galma, même à l'ouest, on trouve Iḥiṭusen di Bwira, di Mdiya, même di Tisemsit. Donc, même di Arzew, di Wehran, llan Iḥiṭusen, sɛan tiḥudda-nsen, xeddmen. Donc, Iḥiṭusen, c'est pas uniquement, c'est pas un village, c'est de l'histoire, de tarix. De tarix, c'est pour cela le comité de village Iḥiṭusen, ainsi que l'association Sebɛa Zbar Iḥiṭusen, akked l'association Tlawin Taḥiṭus, xeddmen kul aseggas tameɣra tiḥudda, bac akken lmiti-agi ur yettruḥ ara, lmiti-agi ad d-iqqim jil ɛla jil, laxaṭer ass-agi Iḥiṭusen-nneɣ ḥefḍen akk tiḥudda, nesɛa akk tiḥudda, mais ur nesɛi ara kra n diplôme, d lmiti ad d-nettawi ar baba-tneɣ, ar jedd-nneɣ, akken ɣ-tt-id-ǧǧan imezwura, imezwura xedmen sebɛa zbari, ɛejnen uzzal s ifassen-nsen, suffɣen lmiti-agi ar berra, nekkni, la moindre des choses, ad t-neṭṭef, ad t-neǧǧ dagi, c'est pour cela ssawleɣ akkit, s yisem, au niveau de la chaîne-agi, ad sen-iniɣ Iḥiṭusen, i At Yeǧǧar kamel, i tmurt n Leqbayel, i l'Algérie kamel, merḥba yes-wen ar taddart Iḥiṭusen, taddart ad découvrim Tiḥudda, taddart ad twalim l'histoire de la forge, ainsi que tous les forgerons du village. Heureusement, ass-agi, ami walaɣ di taddart-agi-nneɣ, le programme i nexdem ass-agi, walaɣ des jeunes forgerons qui ont l'âge de 30 ans, 40 ans. Donc, mazal l'espoir, mazal asirem ar zdat, mazal Tiḥudda-agi-nneɣ ad teqqim, malgré tout, il y a l'importation, il y a des travaux d'industrie, mais Tiḥudda-agi-nneɣ mazal ad teqqim, il y en a qui c'est l'espoir, et c'est pour cela qu'on organise tameɣra-agi. À partir de là, on dit, inchallah, qabel akka imira, la cinquième édition, ça sera une grande, grande fête, tameɣra tameqqrant ara nexdem, parce que durant cette année, on va réceptionner pas mal de projets qu'on a réalisés di taddart, ama d les routes, ama d les stades, ama d les châteaux d'eau, ama d le réseau de distribution, tout ça, on va inaugurer l'année prochaine. Ad xedmeɣ tiɣri-inu nniḍen, merḥba yes-wen, merḥba yes-wen.